บอกว่าตลอดการแข่งขันน้องโอปอแสดงให้เราเห็นถึงความสามารถรอบด้านของเธอผ่านด่านต่างๆไม่ว่าจะเป็น Talent Top Model Sport Head to Head Challenge Beauty with a Purpose ความงามอย่างมีคุณค่าที่เราได้เห็นโครงการเพื่อสังคมของเธออย่างโอปอ for her ไปเฉิดฉายอยู่บนเวทีโลกและสุดท้ายมัลติมีเดียที่โอปอชนะจากพลังใจของคนไทยทั้งประเทศต้องขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคนแทนโอปอด้วยค่ะจากการฝึกฝนของน้องโอปอและความมุ่งมั่นที่จะได้มงมานะคะเธอฝึกฝนความสามารถในทุกด้านทุกมิติพร้อมจะฝ่าด่านทุกชาเลนจ์ที่ได้เจอค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินแคทวอล์กในโมเดลเรื่องของการฝึกสัมภาษณ์ตอบคำถามต่างๆที่จะได้เจอกับคำถามหินอีกเยอะเลยเนี่ยนะคะแล้วก็ยังมีการแสดงทาเลนต์ต้องมีการโชว์แสดงแล้วก็แสดงออกถึงความเป็นไทยผ่านการแสดงของเธอด้วยรวมไปถึงเรื่องของความสวยงามของร่างกายที่นี้ต้องมีอยู่แล้วนะคะเรื่องของภาษาก็สำคัญค่ะน้องโอปอพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแต่ก็ต้องฝึกฝนเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเพื่อให้การตอบคำถามทุกครั้งออกมาจากหัวใจและเป็นไปอย่างที่เธอต้องการสื่อจริงๆค่ะนอกจากนั้นนะคะยังเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปพบกับท่านทูตอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเหมือนกันนะคะนำความภาคภูมิใจและวัฒนธรรมไทยไปฉายให้กับคนทั่วโลกได้เห็นผ่านตัวเธอค่ะสวัสดีค่ะ Good morning everyone esteemed judges my sisters hello again thank you so much for the honor to be standing here again today I believe that all of us here in our rooms growing up we dream to be a lot of things in this world me as a girl I dreamed to be a big part of this world a world changer or maybe a big superstar where everyone knows me and that I could give some happiness in their life. And then, as I said on my first head-to-head challenge, that I went through a breast tumor removal surgery when I was 16. And that is when I started dedicating my life to breast cancer. My Beauty with a Purpose project is called Opal for Her, and we aim to create a future where there is no fears, no barriers, nothing in between women and their dreams. I have worked alongside with patients, survivors, medical personnel, or even the government or the Ministry of Public Health. And that is I could say it's the biggest part of my life. It's one of the things I'm most proud of. And how it changed the way I see myself. I still see myself as a human being that wanted to be the light in this world, wanted to give back to anyone that I can in my life. But more than that, I've realized from my project that sometimes we are not a game changer. We are not the big thing in this world, because what's more important than being the big thing in this world is being the small thing that adds up to the big part of this world. And that is how my Beauty with a Purpose project changed the way I see myself as a woman in this society. I changed from seeing myself as a game changer to a particle, a gear, a puzzle that would add up to my own life, the life of every woman in this world, and just this world as a whole. Thank you so much. Thank you very much. Thailand. Namaskaram. Good evening, ladies and gentlemen. To the question, to me, I see this as like when you're taking care of a garden. Everyone can water the plants,
But in order to make a beautiful and long-lasting garden, you need someone who stays. And it applies the same with Miss Asia and Oceania. You don't only introduce people with the title of yourself, but on the other hand, you make sure that they feel that you are staying and standing up for them. Through my Beauty with a Purpose project, I learned that to live my life to the fullest, it's about giving back the life and the dreams to those that were taken away. And that is why I'm standing here today, to be the light of hope, to be the light of strength, and to leave my legacy until the last breath of my life. Thank you. What has this journey taught you about the truth and personal responsibility in shaping how the stories are told? Thank you so much for the question. And being here is the greatest opportunity I could ever have in life. And one thing that I learned being here at the Miss World is the responsibility of how tourists is perceived. And I think that one big thing that we can do here, me and all the girls, including everyone here in the hall, is being the person who all of the people in our lives look up to. Because I always believe that no matter who you are and no matter how old you are, no matter what title you hold in your life, there is always a person next to you, whether it's a child, whether it's an adult, it could even be your own parents that look up to you in a way. And the best way to lead people is to lead with the gracefulness in your actions. That is the best thing we can do to the people around us and in our world. Thank you so much.